Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Salawat bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan kito umpamo lampu nan tagantuang, torang nan labiah manarangi kapado kito nan basamo. Lain nan daripado itu, di badan diri kami sakorek bala kamari. Pado malam kini, kito babincang-bincang, mangecek-ngecek bakeh urang tuo kito nan lah biaso ataupun lah bergelut di dalam dunia adat istiadat, khususnya bapasambahan. Nah, jadi beliau ko lah lamo, namo beliau ko Darman. Nah, biasonyo dipanggia Pak Man sajo. Nah, kemudian beliau ko bagola Datuak Bagindo Sati, kan itu ya, Pak? Datuak Paduko Sindo. Ah, Paduko Sindo. Sindo. Jadi beliau ko mamakai gola Datuak Paduko Sindo. Nah, jadi nan kami nan mudo ko yo nak baraja, itulah istilahnyo, batanyo-tanyo. Soalnyo beliau praktisi, beliau langsung turun ka lapangan. Lah lamo, lah panjang umua beliau dalam proses itu. Tentu kami nan mudo-mudo kan ndak tahu baa sangkiknyo, baa ko caro-caronyo beliau tu duduak basidang dalam adat tu, dalam makan contohnyo, ataupun dalam nikah kawin, tentu beliau nan paling tahu tentang hal itu. Jadi, itu mintak kami bacarito tu saketek tu tentang baa pasambahan tu, atau baa kami andaknyo, benda itu dah. Jadi pasambahannyo, mukasuiknyo kini tu, persembahan adat di dalam perkawinan atau baanyo kan banyak persembahan ko. Iya. Nah, jadi untuk awal-awal ko tu, anu perlu kami tahu tu, ini kan dek banyak di nikah kawin sudah dulu tu. Iya. Kalau dalam nikah kawin nan biasonyo iko duo jalan mana sabananyo. Dalam mamakai adat iko atau dalam perkawinannyo bona, kan iko nan ditanyo dulu. Iya. Atau dalam maanta adat di dalam perkawinan. Namonyo tu, caro awak mangecek ko, ataupun dalam mamulai bapasambahan, aturan nan harus kami masuak dulu, contohnyo pai makan ka rumah urang tu, atau maanta marapulai, Iya. makan dulu, atau baa dulu, atau baa caro barundiangnyo, pasambahan kapalo sombahnyo nan dipakai, ya, gitu. Iyo, nan biaso nan lah dipakai. Iya. Kalau maanta dalam adat perkawinan, iyo siriah pinang talabiah dahulu basombahan di situ tu. Pokoknyo lah duduak, lah naiak marapulai basombahan siriah sabagai pambuka kato nan sabananyo siriah tu. Iya. Makannyo baa, di ma beko tu? Alah sudah mangunyah siriah tu, baru minum makan lai. Baru. Baru minum makan. Ka tangah pulo lai, contohnyo, lah sudah pasambahan siriah tu, tu ka tangah lai, juada awak tu. Tu nan biaso nan dipakai baru di dalam nagori Sungai Beringin ko lah namonyo. Iya. Iyo jak itu nan lah dipakai nan tah sudah-sudah baru. Iya. Tu adat nan dipakai di Sungai Beringin. Kalau pasambahan tu baa aponyo tu? Ini namonyo tu, caro-caronyo gitu. Ataupun, nah, sabananyo isinyo pasambahan atau barundiangnyo tu tantang apo? Partamo sakali, kalau tibo di ulek marapulai, persembahan siriah kan baitu. Itu nan sabananyo siriah tu pambuka kato nan sabananyo. Nan isinyo mah pambuka kato, nak jan apo sajo. Namonyo ko bak kecek cako. Nak jan lansuang barundiang sajo, ditanyo jo itu dulu, jo siriah pinang tu batanyo. Iya. Di situlah mulainyo, baru mulai kok minum makan, kok maanta marapulai lah namonyo. Iya. Di situlah mulainyo. Awak ko kalau nyo baradat iko ko, dalam adat perkawinan lah namonyo. Iya. Itu bamulai dahulu. Sudah itu, apo tu? Ko, kan iko dalam pasambahan ni kito, Kadang-kadang urang ko ado bagai baniat jahek kadang-kadang. Ndak dapek samuluik mangecek lai. Lah kaku salidah. Atau iyo basuo di lapangan tu baa? Kalau maso nan lah talampau, iyo ado. Iyo ado. Iyo ado tu. Iyo ado tu, Tuan lah. Awak bana lah mancubo. Iyo. Awak nan ambo lah apak lah dulu sini teh. Iyo. Dari tahun 67 lah maanta urang pai kawin karajo di siko, pai jauah-jauah urang ya. Iyo. Sudahnyo nikah beko malam nanta. Tahun 67 awak lah mulai maanta itu. Iyo tasuo dalam itu tu, bak siko. Banyak urang nan baniat buruak supayo awak nak jatuah. Iyo. Adolah namonyo dipasunyo dek urang, ndak tantu nan ka disobok dek awak lai. Iyo. Di situ kabanyakan maso dahulu. Takok sampai kini kok lai indak lai, kan itu lai tu. Iyo. Kok lah barubah dunia kini, kok lah bacanggih juo namo kok lai indak. Kalau dulu maso itu tu iyo itu modelnyo. Iyo. Kalau sakironyo urang tu nan maanta tu, indak ambo, namonyo ko, indak ambonyo persiapan untuak paga diri deh. Iyo. Pasti konai ko warna sisuak tu, itu pangalamannyo baru. Iyo. Kini kan dek lah canggih kok lai indak lai, kan itu. Jadi, untuak panangkaannyo tu yo harus ado pulo di awak tu, mah itu. Ado pulo. Iyo. Iyo, memang ado panangkaannyo tu. Iyo. Jadi, nampaknyo bapasambahan atau mangecek di alek ko yo harus dituntuik, harus baraja nampaknyo. Harus baraja dulu. Iyo, bak kecek cako lah awak mangecek lah. Iyo harus baraja lua dalam. Iyo. Ba lua dalam dek batin yo ado juo banyak saketeknyo untuak panangka itu. Sabab awak ko ndak samo urang ko sadonyo deh. Ba ndak samo, ado urang nan jahek akanyo. Supayo baanyo ndak nak jatuah lah urang deh. Ha, ko je ko jalannyo dek nyo buek. Iyo. Sadangkan apak lah dulu pernah juo konai. Iyo. Sakutu itu tu tahun ndak salah tahun 70-an lah. Pernah juo awak konai baitu tu. Sajak itu tu, tantu awak manuntuik awak lai supayo baa nak jan konai itu tu. Iyo. Ha, takok di zaman kini ko, dek lah zaman canggih ko lai ndak ado urang montok itu lai. Iyo. Tapi nan biaso pasti ado juo banyak saketek. Itu iyo harus manuntuik juo awak saketek. Ha, sampai apak manuntuik, yo lamo lah, ado satahun agaknyo untuak baguru iko ko. Labiah satahun dulu baguru ko. Iyo. Labiah satahun. Baru tiap malam. Yo, batuntuik itu sakali. Supayo nak jan, kadang-kadang ado urang nan jahek untuak malukai jo batin kan. Iyo. Ha, batuntuik je itu. Tangka itu tu bamintak juo tu. Iyo. Jadi, caro barajanyo ko mancatat atau pasambahannyo tu mancatat di apa tu, di setor baliak ka guru tu atau baa tu? Jalua tu iyo dicatat dulu. Manambah-nambahnyo tu, apak dulu sudah dicatat satunggak contoh pasambahan siriah. Kan itu, sampai itu malam isuak lo lai. Ha, tambah. Itu lai awak manyimpan induaknyo tu, ma dek awak kini tu, induak alui awak tu lah diciluknyo dek urang dan bil dari ma lah. Poinyo kini tu ndak tontu deh. Ado induaknyo buku 100 oleh tu dulu ponuah tu dek alui. Ha, jo saroto jo doa-doa saketek-saketek je tu, jo panangka-panangka itu. Jadi dulu tu baraja pasambahan ko satunggak-satunggak. Ha, satunggak-satunggak. Ha, diapa dulu. Ha, baru sabab alua ko dibaco ikonyo raso, kalau mak baconyo, baco inyak lah, labiah rancak lah nyo. Jadi kalau sakali disalin, sakali diapa, ndak amuah aponyo, ndak lokeknyo doh. Maknyo raso lomak jo iko alua raso. Dibaco inyak lomak jo, jadi Walah mancari itu sajo, nyo nan lomak carito sajo. Jadi, baalua pado maso dahulu tu, kato alua masih tapakai lah di adat Minangkabau ko, masih alun banyak diganti dek orgen lah tu, eh. Iya. Tapi alua ko samo model awak balega dulu mah, eh. Ah, iya, betul, balega, betul, balega. Dek sampai tadi urang kan banyak jahek ka awak. Ah, iya, iya. Mungkin itulah kisah carito baa keseruan Atuak dulu. Oh, balega alua ko, baa urang yang dihadapi, gitu kan. Itulah nan awak hadapi urang ko satongah di lahianyo dalam baalua tu lai eloknyo. Kadang-kadang inyo mambawo untuak pamasu itu, supayo awak, pangona awak tu ilang. Ilang pangona awak tu, inyo ndak takona itu dinyo lai. Biasonyo bara lamo tu, kalau biasonyo awak anggap contoh alua antah kawin, bara lamo biasonyo? Ya, kalau nan lah Datuak cubo dulu, ado nan turun pagi bagai. Ah, turun pagi, ah, baa caritonyo tu, Kak? Ah, ya itulah alua tu bagai cako tahan manahan. Ah, awak mamintak inyo manahan juo, mahalangi juo baru untuak turun tanggo kan. Awak mamintak baru. Nan Atuak dulu pernah batigo lawan. Ah, iyo. Ah, tatap pagi, Pak, turunan tu. Buek alua tu, nan sabana-bana jo muna di dalam adat tu. Dalam istilahnyo, redenyo buliah banyak, tapi nan ujuang a, lantakan awak itu. A, manggosok, a, nan ujuang, a, manggosok. Ujuangnyo itu. Nan partamo tu, walau ka dibolik-bolikan lah, oh, apo tu, alua tu kecek cako, tapi nan ujuangnyo, a, tujuan cako harus ka kiun dia, diarah. Jadi, alua tu rede tu ibarat bumbu. Ha, bumbu. Raso, palamak kato. Ha, palamak kato. Di intinyo beko di ujuang. Ha, di ujuang. Mangkosuk awak. Ha, mangkosuk awak. Ha, itu sampai. Pokoknyo kapalonyo tu nan paralu ujuang jo pangka. Partamo, pangka parsambahan. Nan kaduo, ujuang, a, nan tujuan awak. Jadi, wajar kito caliak di babarapo nagori kan, babeda-beda redenyo, Mak. Ah, beda-beda. Kami baru baraja, makonyo kami agak heran saketek tu, Pak. Baa dek beda-beda redenyo, kironyo itulah bumbu. Ah, bumbu. Nagori tu beda-beda. Ah, beda-beda, iyo. Tapi kan pado intinyo, ujuang mukasuik itu samo. Samo. Nah, itu. Itu kalau di daerah awak tu di ma nan poreh urang ni kiro-kiro tu, nan pandai-pandai, nan harus hati-hati awak masuak ka rumah urang tu. Kalau di Sungai Beringin ko lah dikaji-kaji. Pokoknyo lai ndak ado nan kureh bona aponyo deh. Cuma ado-ado juo beko urang kurehnyo, urang tu balua. Soko tu manta parkawinan, manta botuang namonyo. Misalnyo lah barak iriangnyo, oh, siang ko, beko malam manta botuang lai. Ha, di situlah di jiko alua iko ko nan bisa umua turun pagi. Iyo, botuangnyo yang dianta tu, atau ado makna lain tu? Maknanyo tu manta botuang tu namo mantan si Mondo cako. Oh, betul. Nah, itu nan dianta ka rumah bini barunyo tu. Iyo, iyo. Ha, tibo situ ko lah sudah sambahan basadia, sambahan makan, ha, baru minta izin. Kadang-kadang dek urang itu tu, dek inyo ado pulo baminat untuak itu, inyo, ditahannyo juo awak pulang, inyo mintak situ malam. Iyo, iyo. Samalam. Jadi urang nan manta ko, nyo kureh juo nak mamintak turun pulang baliak. Iyo. Jadi di situ keseruannyo. Ah, di situ keseruannyo. Bah namonyo, Pak. Nyo manahan-manahan. Ah, manahan-manahan. Awak mintak lopeh juo, nyo manahan. Nyo manahan. Awak mintak lopeh, nyo manahan juo. Jadi seandainyo kan itu dalam alua, kok ndak dapek jawek, awak baa caronyo kan? Ah, ditempoan kato dulu awak bapikia. Oh, buliah, Bang. Ah, buliah banda itu. Misalnyo kan diapon dek lah, dek, anggaplah. Lah tasosak awak misalnyo. Atau lah bak kecek urang ko lah sompik tampek bakisah, tempoan kato dulu. Tempoan kato dulu. Ha. Itu buliah ditempoan satangah jam paling lamo buliah. Nah, awak mancari kiro-kiro jo kawan awak, mancari aka baa lai nan ka di apo, ha, itu buliah. Misalnyo lah dalam balua, dalam mintak izin turun. Ah, lah mintak je nyo manahan juo, lah tasasak awaknyo. Tempoan kato dulu. Mintak tempo kato dulu. Ya, contoh tempo kato tu, Datuak. Jadi mintak juo izin ka inyo tu. Jadi, alua ko, kalau wak ibaratkan zaman kini lah samo jo berlaga awak baradu tibo mah. Ah, baradu, ya. Dari situ lah nampak kualitas lah awak balua, kualitas awak bicaro. Jadi, secara tak langsung kiro-kiro alua ko mambuek aka awak ko lincia. Ah, aka lincia, ya tu. Jadi, ndak salah urang Minang ko codiak tu mah tu, eh. Ndak salah. Ma itu tu alua tu di dalam perkawinan. Kiasan, sendengan. Ah. Kalau istilah awak ni majas, ibu mah ya. Majas. Istilah awak ni. Pokoknyo sendengan, a nan ka dimintak, a nan ka dikecek, jo sendengan masuak. Ndak jo dilantak pas. Oh, mintak turun tanggo dari kami tu, ndak itu. Jo sendengan, jo jaga mintak izin. Jadi, ndak heran wak tu urang Minang ko banyak PK-PK. Iya. Itu ya, ya? Iya. Harus tahan kiasan. Nah, kiasan nan porolu Minang ko kan itu. Bak kecek urang Minang ko, ulun takilek ikan dalam aia lah tontu jantan batino. Itu nan porolu kalau di Minang. Itu kalau Minang. Kalau dalam alua tu itu gunanyo nan porolu. Ah, ujuik urang, kato-katonyo itu lah tontu dek awak ujuiknyo. Ah, itu kalau dalam alua. Sendengan cako. Ah, dek sendengan cako lah tontu ujuiknyo dek awak. Mungkin itu pembahasan kito kini jo Datuak guru kito, mamak kito, lah panjang leba nan disampaikan bak kito basamo, terutamo kami nan manyimak kini, kan gitu. Iya. Ah, jadi bagi kito nan mandonga dari jauah tu ko, dapek pulo ilmunyo ataupun pengalaman beliau. Nah, kalau penasaran, kalau lemo tu nak lokek copek tu rancak datang ka guru kan gitu. Iya. Ndak mungkin datang manengok di HP kan gitu. Nah, jadi, datanglah, jalanlah guru. Ah, jadi dunsanak-dunsanak nan ka baraja, ya datang ka guru masing-masing kan gitu. Lokek lemo tu di kapalo. Ah, itu saja mungkin pertemuan kito kini. Mudah-mudahan bermanfaat, terutama kami nan di siko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.